Ya. Ba ya. E bez zo lod e peogwir pa on en em gavet e Sant-Egoneg. Da'm soñj e-lec'h m'on bet o chom eo abalamour d'ar brezhoneg eo on bet ba digemer mat gant an dud. Lâret ba hemañ daoust da lavaret voilà Pa oan bet ar wech kentañ on bet e petra e Pleiber pa 'ma kaet un ti edon o chom da poent-se e petra e Gwengamp setu kemeret ur rendez-vous gant ar gant perc'henn an ti hag penaos ti an aoter evit sinañ al lizher hag e Deus fo, moan deus fo da poent-se, allez paf. Chomet war an hent bras aze a-greiz-tout, setu int gavet diwezhat. Hag em eus soñj da vezañ klevet an den o lâret din, ah ben dis donc, ah n'ouzon ket e pelec'h emañ out chomet aze, n'eo ket ur stoloc'h a zo gant va mamm, abalamour em eus asantet reiñ penaos va zi d'ur pagan. Lâret non denañ. Ma ya, va mamm a lâre atav, me soñj 'peus da dad a zo bet dihastet aze gant un freker kezeg d'ar Plougnour-Traezh pa oa paotr paotr ha pegement e anv. Setu 'm lâret non denañ. Bon, met da c'houde, ha da c'houde, paseet extra. Hag o dije bet c'hoant e vijen chomet. Hag a p'on int gavet neuze e Sant-Egoneg peogwir n'on ket deus ar vro hag ar brezhoneg. Me a oa 'barzh an terroir war 'barzh un atant e oa unan memestra hag e veze a oa Soaz a Baganadez setu hag a oa aet er Plouenan voilà setu hag e pa veze c'hoariet domino gant paotred ar santier aze oa unan hag o chom intual hag e veze lavaret allez lakaomp an daou baganad asambles da c'hoari domino hag e oa d'ar gwitevede voilà setu me oa un tammig bihan pelloc'h me an dra-se buhez an ti-kêr ha dreist-holl war ar maez e bourk n'eo ket sur. Da c'houde, ben, pa 'z ober kampagn hein, e c'hanton e-lec'h ma 'moa muioc'h a petra a boan peogwir se zo drol ivez lâret ar circonscription me 'moa 'barzh va c'hanton ur barrez a Vro-Dreger. Ur barrez a Vro-Dreger a oa ar c'hloastr, ar c'hloastr Plourin. E galleg, le cloître Saint-Égonec. Bon. Mais bez e oa, hag e oa ket, oa ket memes parlant me ge, hag e Bro-Leon. Mais memes ça, oa ket kalz hein, a ziferañs etre me gahe e, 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 e mat an traoù ivez. Hag e, Setu maer, maer ar c'hloastr a lâre din ya welan ket perak emaomp-ni le kload Saint-Egoneg hag e brezhoneg 'vel lakaet le kloaz Plourin ben lâret 'peus nemet goulenn cheñch ha lakaat ar c'hloaz Plourin hein puis tost deus Plourin Montroulez hag e da c'houde lâre ma ne rin ket ne rin ket abalamour ba e 'noa graet ur tamm mirdi un musée bihan Ah, musée du loup, ar bleiz. Hag e lâre din, non, non, ne rin ket, peogwir bez zo lod a deu da gerc'hat iliz Sant-Egoneg amañ e C'hloastr. Hag e, ben, ur wech int gaet, peogwir emañ memes eus 20 kilometr etre an div barrez, mont a, dont a reont da vizitañ petra an iliz. Ha da c'houde, ha da c'houde e vezont kaset neuze da, da welet iliz Sant-Egoneg. A zo brav a iliz a zo er vro, gouzout a rez. Bon, marteze ne garfen ket lavaret an dra-se, peogwir non, n'on ket da lavaret se, peogwir iliz Lesneven n'eo ket fall kennebeut. C'hoazh, non, iliz ar, iliz, iliz, iliz ar Folgoad. P'edon, p'edon e skolaj e c'hwec'hvet klas, just er gêr, hag e, e, e veze gwelet e, e, e sixième rouge e oa. Hag e, petra, hag e veze gwelet neuze les styles. Stil gotik ha stil Renaissance hag bon. Hag unan d'ar Lesneven a oa me ha neuze hag iliz Lesneven peseurt stil eo? Stil hangar agricole ne lavaret. Hag eo, bon, lavarin ket kit da c'houlenn digant an hini n'eus lavaret se peogwir e vo interet warc'hoazh ha petra ar c'helenner istor a oa genidik d'ar Plougerne. Voilà. Me en oa respontet se. Hag an dud, ur bet fuck memes ça, met bremañ peogwir on bet beget e broc'h memes ça. Voilà. Setu. Hag e, e-keñver an traoù a zo da welet an ilizoù ha tout, gwir eo, e pep bro, an eus chañs amañ e Breizh da gaout ben, teñzorioù, benn ar fin, quoi. Hein, mais an dud a vez aze just pa vez lavaret penaos labour ar maer a-wechoù hag e gouzout a rit, barzh iliz barzh brav a iliz a oa er vro, hini Sant-Egoneg evel-just, pa oa bet krog en tan e-barzh e bloavezh 78, ha me lâr dit, betek-henn an dud o deus bevet gant an iliz, aze, giz ma oa. Biskoazh n'o deus santet penaos o doa un teñzor e-kreiz ar bourk peogwir eo o deus gwelet atav ha petra a-greiz-tout pe krog en tan e-barzh hag an dud o deus soñjet ya mat eo. Hag aze 'neus lakaet an dud da soñjal e penaos labourat war an istor peogwir an dud a-hend-all Gwir eo rank ba aze emañ hein abaoe pevar vloaz zo emañ aze. Hag e pa vezez-te kaset e penn-ar-barrez e soñjez hag em boa soñjet punañ ma teufe ma krogfen tan e-barzh pe ma engafe un dra bennak. Penaos asuriñ seurt monumant? Penaos? Hag on oa goulennet, on oa goulennet digant petra an hini 'noa graet e Plouzeniel amañ e Sant-Alar héritage. 'Oa ket de monument historique, 'moa disfi un nebeud, 'moa disfi dec'h petra monument historique. Lavarin ket ken an dra-se ken peogwir D'am soñj e reont ul labour labour vat hag ez eus tud a gaozeal deus-se. Hag an dud o doa lavaret ma pefe da da asuriñ an iliz evit ma ma teufe da ma ma teufe ma krogfe an tan ha ma pije da ober en-dro ar pezh a zo, met ne c'helljes ket paeañ an asurañs bemdez. Re ger e koust. Ha da betra servijfe Ober un dro, un dra, a zo bet graet 300 bloaz zo. Ma vez kollet gant ar machin, eh ben e vezo kollet. Setu, abalamour d'an dra-se, an ilizoù ne vezont ket. Hag ez eus bet cheu pe bet krog en tan, lod a lavare, ma ya n'eo ket bet asuret trawalc'h. Ba ya, met penaos neuze hag en a lavare din, me welan atav ar paotr da lavaret pegement e vez asuret, hein, e-lec'h m'eo kroget an tan aze, hein, aoter Intron Varia, hein, le retable du, du Sacré-Cœur. Non, Notre-Dame, voilà, Intron Varia Virgicourt. Ba, me lâre, ben, 2 million 50, se oa e francs, e lur. 25 000 francs. Merde, an dra-se eo. 5 000 lur warn-ugent. Bah. Met se n'eo ket bezañ asuret. Ba, ar person edo aze, a oa aze, me lâret aotrou person. Pegement e vije mat asuriñ an aoter. Met n'heller ket asuriñ an dra-se. Hag en deus koustet da c'houde, n'eo ket 25 000, met kant gwech muioc'h evit ober en-dro. Kant gwech. Setu, gwelet rez an traoù hag en em c'houlennez, met penaos gellet kempenn, penaos asuriñ hag ur sakre torr-penn eo Pa peus an, hag abalamour d'an dra-se ivez, un dra bennak, ne ya ket mat. Pa 'z eus bet, pa vez bet gwelet kement a dud o leñvañ pa oa bet krog en tan e iliz Intron Varia e Pariz, e, e iliz-veur Intron Varia. Ha dud a lore me, roit arc'hant. Ya, me 'mije karet ivez, e vije roet arc'hant e-giz-se, e vije, hein, penaos, peogwir ar pezh zo, ar pezh zo da, da c'houzout Iliz-veur Intron Iliz-veur Pariz a vo paeet da labourioù gant enni, gant ar c'houarnamant, bar budjed ar Stad. Pa vez graet labourioù e Kemper, a zo memestra, peogwir an ilizoù-veur, an ilizoù-meur a zo war gont ar Stad. ar c'houarnamant. An ilizoù-meur. Tout ar re all a zoken ar pezh zo bet iliz-veur a-raok giz Kastell-Paol pe ar re-se a zo e karg penaos ar barrez. Ha me lâr dit, ur sakre torr-penn eo. Ha pa welez nag a peseurt talvoudegezh ez eus 'barzh ar parrezioù e vije mat memestra soñjal penaos, peogwir n'eo ket nebeutoc'h nebeutoc'h nebeutañ a arc'hant a zo. Pa vez kont, pa vez ranket ober al labourioù e rankez gedal n'ouzon ket pegeit. Setu e gwir eo. Se zo, an dud ne soñjont ket. Lavaret ma ya, ba, aze e kavo arc'hant, mont a reio aze giz mont da gerc'hat ormel. Ken diaes ha kaout ormel. E voilà, gwir. Mare zo. Bon.